Эгерде саха сире, эхеги саха национальный кадровый кампания телевидения дигер, киеханы бирине, утюг киеханы бирине, киролорады. Идистин эгерде болуктун. Бүгүн бетинисе, бетинисине бары олухун диен күтөбүт, бетинисине бары таптыбыт. Бел Робинзон Крузо, итчетек арыга амбастан көрсүбүт. Дикер табарын догорун кинини бетинисе ген аттайбыт. Онан барыгытын бетинисинен эгерде лекайын. Сегодня у нас бедненькие аксин, сахатели видентин долгунугар. Эркен эйдиен билини тургутар аню болар. Онан бүгүн бихеха кытта келилер бихеги истрадабыт шоу бизнес бир чалхай ичаттара. Он экемете инстаграмына Джон көрдүхүнө бихегине кирдим. Хэтте. Онан грибден ундан келбиге баргамактал болуктун. Темин газетабын билинерим. Ол курдук минатты бар олорор. Эстрадага бул кеники кемге кини конференцияда быгытынан, итиенне бу тамада быгытынан, уна сюрдяк концерттары ыйтар, биллер ыйтайчы, Нюргияна Сырватская, Нюргуша генатнан кеңди биллер. Сэп. Девонаттан кинеттигер олары эдеркен, оны бары беккеген биллер булуктахыт, эстрада бы чалхай сулуга, етак бүне олы хыстар баппын, окуду кини бу бихигини, бүтүн оригинальный бир күнден улахан Россия тахымнах күрәк битер көмискүр биһеги Айсе Намосов сиз досуңдай болуктун. Сэп. Же доктор. Уонаттан бүгүн эхеги доктор бүтүн агылдыгыт көмүлөйтчү. Доктор бүтүн кинеге агылдыгыт баасы билиндерин эле. Итүкеннен сака сере баргытыгар аспын браниттарынан баргытын агадыбын. Онда хаңа сылга үктөн алар бутугар эме агадда. Уонна табарыстар бүтүн бибилиндер як бүтүн баарабыт. Ол олорор самый кытыгы эдер ол батактах модный батактах мене те диджеем болар бизге хаджамыт мен тамадалыбын кине мияха диджей дыр Иннокентий Владимиров Кештиана де да он аптыты гарите инстаграме мияха ятаддыбы ватсабы хаддыбы кыс бекке денара көрөн билер гид болу рыгыт сахатрадыны рыгыта Света Бугаева он кине аптыты гар олар саңыры кыттылага сахатрадытын бетте хайколаха Сергей Сорокин. Юрий Гагарин космос куяргар ким ден позывной дах көппүтей? А. Кедр. Б. Тополь. В. Сосна. Г. Дуб. Дере. Бары беги бастыкы космонавтын саны кайын. Тыгынча 961 сылаха. Мусустар 12 күнүгер. Де икке тактак. Ага. Сах... Икитақтақ, кейі жері космос көйергер көппіті. Онан жері Юрий Гагарин, кені кім ген атынан көппіті болуы? Кенені же академик Королев Тохтин үңірары болуы онына. Тополь істаған до дейді болуы, бетер. Кедр, кедр, да? Бетер. Білянды Юрий Гагарин.
Черек татын. Так, топ чилдер болай. Кедр, кедр. Точа масал. Тополь, тополь. Сосна, сосна. Дуб, дуб. Мен хана бар кедр, э? Кедр болы. А то дуб-дуб тебе ничего бай дейін айдары. Э, вот дуб тебе. Кедр-кедр болу. Маға тополь дебеттер, оның сосна дебеттер. Кедр де басы. Тәчі түйірі әпе кет. Кедр. Аха, беге үлдетер бұд ғ төрді сәпетел алылар. А, бұрысы кенден? А, басты кі. Кедр. Тәрі күйте оқтайын. Сәпте әпе кем болады. Бігі қаттың айсын білдер қомыс жүп күн, оның әйеқа сүйірін ағайды дияны бүн. Әп, тұнат жәрі. Бастықы үйдетей бүт қомыс жүт кемей. Бастықы үйдетей бүт қомыс жүт кемей. Қомыс ұйбан, Спиридон Шишигин, Петр Оготоев, Альбина Дегтярева. Қомыс ұйбан бұлай. Бұл Петр Оготоев, Спиридон Шишигин, Альбина Дегтярева бар ұшталары декемі қомыс ұйбаны. Идет и битин, это... Алло, были профессиональные... Амбастыкин тасуд. Ху, амбастыкин был батах. Идет и биткин, а ты биткихи. Петр Готоев. Чухан. Где? Петр Готоев, испытывал шишигин, а Дмитрий Тюрев, Юхин был виртуоз комшутер. Я был иду виртуоз комшутер, а амбастан был лагана... Петр Готоев был бита. Комсуйбан был лагана, ушеллары был лаги. Үскөм бу альбин күтүрүп эспидион, оны Петр Готоев ушуллары комсуй баны. Анан энеп кетин. Петр Готоев. Так, жерде отур. Бир идети бит деген бит деди. Айсеп, аха. Биги ыгылжып бит. Айсе намосов комус чүт бейте. Бастыкы идети бит комус чүт кеми генге комсуй банды. Петр Готоев дейте. Чүтүгө эпитетин. Эпикин лабыт. Петр Готоев. Петр Готоев дейдер. Дере, бағалысты болғым тауыт. Бағалысты. Иде, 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 Хомусис профессионал дин рулла хедерим. Чеп, чеп, дерем, салгы. Ага, кая кыл, кая кыл, ыйыбыға атағар турары. Дере, варианнар бұд сылгы, ынақ, сибине, жираф. Сылгы болу. Сылгы болу. Кені ұзуйбат, ғытан әрдуйбап пәтті туран әрдуйерді. Туран әрдуйерді. Оттан сибине, Сибиня, бескрылый вер, о, ахуя, вер. Нахуй так булать, что-то. Нахуй так булать, что-то. Жирафы мне попадают. Мин көрдок мне нахуй-то. Жирафы мне. А то же жирафы, которые көрбек күтті. Кені ұғыттағына бұшы көйін тұрбап бұтты. Ой, кеджі жирафы болын хепеп, дәне. Инағы мен хіті баллайым бар. Баллайым бар. А то, көмелінер өпетті. Жәттен көмілігіндер өтті, дауыттар бүтін, әбетер. Сылғы, сылғы болу, сылғы. Үй, паппыт, сылғы болу, ара. Ой. На, құртойдар бүтен бәтті бірақ. Сылғы, сылғы. Жирафы дұ. Жирафы. Бұтар болу әтші бұтақты. Жирафы, ғыттан. Бұтар болу әтшілері. Ройгай. Жа, сылғы, сылғы. Сылғы. А. Сылғы. Олақ, бүтек тәй пек. Жирафы. Жирафы. Тебе не как видел. Каяк, кури хол сивинья была бия кабар сулга барнах па жираф не с кем ухури бутер до хола. Сулга, чё? Окончательный ответ сулга. Че, че то оттер? Бахалста биги джом кетачлар бут. 50-50 бар, да? 50 бар? Оны бірақ тарық кәтек. Екен қадық тарығы кәтек. Атаға кейден жаны? 50-50. Бен-бен деділер. Жәрі бағалысты беге кітайшылар бұл көмі алдылар. Басты көмелерін тұханылар. Икі сүйі әпиеті ұлан бұрағым да оттар. Қарары? Туқалы? Сылғы оны жырап. Сылғы оны жырап қалды. Тәне қыдырлар дейді бәс. Жа сылғы, короче. Сылғы, сылғы. Сылғы.
Ох, жирафа хатар булач ине оголлар инде. Ата багырысы иккис кем атын тоханар гыт. Оны бар тут тут. Жирафа дибе жирафа. Гы. На. Эче. Жирафа батак а. Ады. Сылгы гыт. Эхит ми улан кен. Че. Че. Ача дигер, ине гүшә хандык дип ди. Сылгы. Сылгы. Че да атар пилпидин а гетле баасы көр юк кай. Уринни. Перемена кемегер бәм оғыды болатчымын. Ондан 10 сыл учталдан барамын. Кобақ сен барын. Ай, айтым, бүттейм, барам. Кобақ барам. Математика жүтіл айтынды. Математика жүтіл айтынды. Геометрия мек келер бұлды. Алгебір геометрия. Геометрия. Ой, оны келдер бітті. Оның бұла мен геометрияттан бір етіні бір етін бардым. Геометрия ағатынан кеме аттылары. Пифагор. Евклид, Архимед, Сократ. Олата нучалы да? Натын Пифагор да. Самай дебу Сар ген болар да? Пифагор остан улганлык чинчиен үрәппит учуанай. Дигер бары да сыгына хогыстар. Хәп дә угыдан баран. Архимед булана химия бытты ди. Аха, Архимед бул батак, Сократ бул батак. Это точно. Евклид тоже бул батак. Утан Пифагор. Пифагор. Эсе шведик тол куйдан бары. Ода бары мен. Эф келе ток. Ну чылыта. Геометрия агата. Папатынан кеме атты. Сар. Да, ста сар яхай. А. Тере. Е Пифагор бу так Пифагор атын. Б. Евклид. Б. Биһиге кита чыбыт. Б диете. Евклид диете. Бахасы көрдер юк хайңере. Хәпте агап кеди. Дүргүшә кита. Давай. Евклид это геометрия ген бар. Да, оның жерде отыр. Бастыгы әйге бронза медаль алып кенә гадә отыр. Yes. Сәдә отыр. Рекламага тохта бу кенә. Биге бирге булык бит. Айсәтә Гүлсанат абын әйге өркән әйген билене тургытыр аң юны көрәләр. Бүген биге Айсен Амосов ванна Нергуша кетте алырлар да отыр. Әйге Барусия белән көрәр артистларга үз дөсен тиһә. Онна кинеле доготтора анан реклама токтобу кенне бары бирге болокпут. Күндүк рәчләр бит үтөкә һенен бирине көрәгут, онна эфиргә өркен өй диен сүздә хатта интеллектуальны яңгыны көрәләрәгут, үтәче Георгий Белусов әлгеннин бирге булабын. Чәдә ота бияха үлҗитәр бит Айсен Амосов, аны Нергуша кинеләр төт үйтегә петәп дип ки. Без халан хал бит дип чәптә. Мана сүздә юллы сүбә бар. Аһа, кинеләр төт дип петәләр бесеген ипатын диләр. Аның җире дә ота баһа соны биге үйтегә кайын канлык континент өрүһә суыгый. Африка, Евразия, Австралия, Антарктида. Африка була, да? Дяна, Африка були. Ваше успехи були хворим волонтерам, ніж барбула. Ерус, река. Река. Ерус. Евразия. Евразия. Австралия. Австралия. Антарктида. Африка. Антарктида. Антарктида. Да. Антарктида. Антарктида була, ага. Евразия. А ты на Африке где видишь? Я хочу увидеть, как люди лёд кидают, люди не тебе сядут. А то бары люди театр было, ди. А? Люди театр было, ди. Африка была явно, ди. О, Антарктида. А то ты ходил путь такой, ме? О. О. Я рада Нергуша, да. Бетире реллях. Он анжера. Бери его Нергуша. Эпиетинс, брате, я хочу волла выгла. Эн эпиетин? Антарктида. Антарктида. Тебе это вот волга он тобой. Кирмарет. Экранга. Кирюхай. Ури! Yes! Молодец! Де. Ури! Отын доғыр. Африкаға ұрттан нейлі деген сұтта. Аха, өйтәу, өйтәу, көлім аха. Оның әсе түгіл бронзы мәтәлі дүния қыл бүкінен әңіл бұл.
Молодецтер. Сегодня она велигинде үрін көміске барабыт, салғы, сетихилері бағарабыт. Бұ түгенге рахатата доғыттыр, көмелер олақ нады болыр бұл ем бар. Сәп күнді көрі үрін? Үрін ердіндік бірі? Хеп кәт аға. Алтан әскөте бұронсата ағыр үрін көміхін ғыналақ бұл. Оның қолла әді. Оның ұйыпилары әмей. Әлбе ол қомыс ентуны етіңе. Қомыс Күнді күрәші бүйт, әйгі болағына әмей бейінікті бірге болың, аттығытыр, ұручқа ғаддың, тәтір әкетін олық, сұрына оларың төхі дағына қолы бұр, әйгі мен мәтеал көйін бер бәтер бін, әйгі бұ интерехіне етігілері бәйәкті сұрына қолын сәп, әлбәғі білекетін сәп. Тәрдері аңыптың салғы ұйытабыт, үрін көміс мәтеал. Айсым, ән саған қай? Оңағыз. Ән пүч дейін істейбітін да қаған әбіт? Пүчті. Дәте тоғуын ұсыларға, тоғуын ұсылар қағаланығыта, оларды тұту болбыта дойдуға. Бігі сәбеске сойыскалар бұп бұт, онтан жа бұ тоғуын ұсылар қағаланығыта, олақан жа оларды тұту болар. Үрін дейіні баран әрелеғым болбыта, бұла сұлар бұта. Елсін саған. Әтті? Өжі. Историятті жәрі, бағалысты болғамтовды екраңы, пүш кәмегер күні бұға телевизорынан тұғы көрдір біттерей. Сергей Бондарчук «Вайна и мир» ден кейнетін. Әбетер күні бұға иралаш көрдір біттері. Әбетер фигурна катанияны көрдір біттері. Чауғынна күні бұға Чайковскай «Лебединое озеро» балетін көрдір біттері. Я олақ бейдбәді. Яралаш. Яралаш деп үші бейгі тұқ. Ачаларға Нүргүші қаста әтегіне телевизері көрбітіңді? Оны мен боллағына 2-сен класс болым. Еке бәді. Нет да телевизор. Де. Тұқ, мен маған боллағынлар фигурны қатайын көрін таққарады. Яралаш шоға та олаған. Фигурны қатайын бұғалаға та. Яралаш шоға та, да? Это барым бар, но... Зачем весь день ерлаш? Бұй, кетігін жығыларда ұныртық айын қайтағы стағы ерлаш, бейгі лапын. Ақты әге, бары бәкке білер артистарғы Сергей Лазерев тағын бары ерлашқа ұхылы бұттыр әді. Жи? Еже қасыларда ақы болы, тоғуын сұларда ақы болы. Ол... Бейінші ұлап ұпының әне ұлай ерлаш. Оларда нет. Лебединое озерна қалған? Кейілі өлілі әк, үш әдер өтчатырыл біктері. Оның наға вайна емір ханаларын көрер, оның құббалықты ғылы. Ерлаш болу, күлілі әкі. Мен ханалар фигурна екатай. Мен ханалар ерлаш. Себдері... Дәй қоқ! Доғыттарғы туыра көдерілер үлілерінен, бағар доғыттар көмелерін ұлабытта. Лебедина озері. Ұлабытта, ғой әтемәне тең ұлтақты. Ұлабытты туған ағытты ұлтты. Аны да. Тоға кетіргім «Вайна и мир» явны болып ба, да? Ерлашқы болғаны бігі уже ұлап құппыт, ерлаға бігі көрер әтебетші. Онтан ол, елсін ол туғы қайырын ағаны, ол белый дон қайырларын ағаны ерлашқы үстіп әді. Фигурный катание болғаны ары, олы қайдыбытың кәнді фигурный катание бар бұғалағады. Қай ата Радина Аллахпы деген. Белоусова. Тәй чоңы ұлағын әппеді. Фигурна кәді. Біләп атық сүйістақтарына туран барағат, біләп атықта де. Бұл барағыс атты. Ча, Лебединое озеро, все. Фигурна кәтәне. Әді, бірбіт Лебединое озеро дейін, бірбіп олағаны. Лебединое, айтай. Да, тәй Лебединое озеро болды. Лебединое озеро. Айсен, әрі Нүргүші сүйіспіп олаға қайығыны? Өлірі. Тұрамдан қалаған қалаған болға. Концерті бұрық тақпын, тұп концерті бұрыр болайым. Да. Сәп, тәй чоңы әхеге әкпекет. Фигурна кәт... Лебединое озеро, ғы. Лебединое озеро. Әхе ана аты олық балеті көйдіріп біттері болды. Ана аны балет олы. Белый дом. Балет, балет. Көрі бұлыргы телевизор маннық. Білеген даңы ол рекламаты бар деген балет түйі жылыры. Сәп олым, Лебединое озеро болды. Сәбдері әкпекетін ла бұд. Лебединое озеро дейтілер бігі күтачылар бұд. Пүш кәмегер күні бұға телевизорынан тұғы көрдір біттер әй. Уре, Лебединое озеро. Хәтті! Лебединое озеро.
Сек, дежиген. Светной, без светной, это топчет. Чей, дянге бестегет, а ну там, дектеги. Де, болу башам. Это были голки его ланзе. Ну, спасибо. Мен, это было не Сек, дяр халгы. И да, быт. Тебу, оттан, я хаки не дерцы гэн нах болын шеп, я оттан, бу Джон Брахнигин кергетер джонгут, ологу сырдатар кергетер джон болагыр, хеп те, онан болана сыбай бағысы гэн нах. Ой, Нергуша. Нергуша бияха тамада. Бия тұрай болды бұтты. Тері, Менгельсон свадебный марш айымнетінан ан маңнай ким керген сүкті бүтей. Петер бит, Менгельсон, ото атын етер болуға кеми, Феликс Менгельсон да. Аха. Икі сәппет Королева Виктория, үхі сәппет Грейс Келли, онна, төрі сәппет Наполеон Бонапарт. Ой, на, это птики бы в русский. А это когда? Да, рахан. Менгельсон бета улла, эйнин, да? Камилла Хеннера бета Давай, эйн, Камилла Хеннера. Ага. Ду бильбет. Тя Камилла Лын, ауду, келер Камилла Лахтарына, эпитэн гэнэ, хэсэ бэлэхэ, хэтэн сэ бэлэхэ, мэхэтэн эмэй хэпэ. Тэрэ? Тя нам, бэхэгэ доотор бэд, Камилла Лахтарын барлар, бахалса, тэрэ. Микрофону ыла бэд, Кеша, Света, Сергей, бахалса, тэрэ. Я на тер ким дианы. Бильбетта была на кондюре интуиция, на ним было все. Логика гембар. Ага. Королева Виктория. Микрофон на гора, цвета. Логика, да? А что у нас, соответственно, Мендерсон Петербай Балават, это не дети, не Нюркуша. Это бильбет мы башни. Эй, я тебе говорю, мы джонгу, ты на гадере. Ты бери санаутигар. Б. Королева Виктория, да? Это она королева Кеша? Виктория. Б. Меня имя королева Виктория, я не Это? Вот он Наполеон Бонапарт. Олох, ваше, ты не имя рапы. Ваше, мне имя рапы. Вот это Грейс Келли Бляпат, да? Голливуд актриса, да? Монако, принц, я керген так себе, да? Если честно, бильбек. А вот. Что она? Королева Виктория, да? О, эти грейскелины я кепсятим. А, грейскелины. Ага, это Голливуд актриса, да? А что она ким дианы не едина? Ага. Кем дуи бахалы стоит? А то, эхеге че она... Бе дебит. Да, доктор бут, бы детлер. Тогда бы детлер. Ага, детлер, королева... Хайдар, кэсэт тэвит он, не она тут тенду. Хай королева Виктория болды, да? Мен ана бар, онлық бата. Б. Грейс Келли бұғалара. Нет. Ну, Наполеон Бонапарту. Че? Менгельсон. Нет. Грейс Келли. Индин. Наполеон, королева Виктория. Нет. Вот я ханан көрі, Менгельсон қас ғылағы өте ай композитори. Свадебный марш посвящается Грейс Келли. Было худуче. Королева. Грейская или детка? Да. Королева. Вы, да? Грейская или детка? Она рестит баем. Ага, басак бая хаддера. Она истина спит. Хорош. Бибепин, но грейская или детка? Это доктор Гуд. Олло, блин, да, она любит спекулировать. Олло, ладно. Королева Виктория Диллер. Мне не королева Виктория Диллер. Мне грейская или детка? Да, она тортин эпикалят. Королева Виктория. Королева Виктория Как всегда. Королева Виктория Хорошо. Хэвилэйд. Сеп, хэвилэсты? А что ты кем дейдин? Королева Виктория. Виктория. Королева Виктория. Да, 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 бүтті, хэ. Сепке эпиттерін де білеген бігеге. Көрі ек бүт. Дере эпи-эпит бахалса. Ури! Ури! Простите. Простите. А как Виктория Диана вот у меня? Королева Виктория. Дядька Виндотер был. Англия был самый кентуттер королева танцевай баты, амбас таки
Молодец, стар, спасибо. Марша Оньюр, он где, и дянки вин. Барангат, бидеми свай бате, бар тайтери хатын сеп. Золтай кирин рэпта, не? Тохта, бе, эсэ, тухпызны ларик пит, ирюнка мис бидын ларик пит. А, тохта ты кирин пит чатыр. Ага, все, бдере, салгы. Ирюнга хэтирита хайдах өңнеогой. Маган? Маган, кара, оросабай, Уах. Уах, кин туй. А то холобур уах, те сымут уахан кердим батта холобур сахар кай арагас аулат чели. Маган бот үрүнгө хе. О, туара тохтара буга. Бутта ди туара үрүнгө хе дит үрүнгө хе. Маган хе тон. Үрүн ген маган батта. Үрүн ген маган. Ойна тохтара буга. Роса бай бол бат кайда тахара бол бат. Эхе, терите. Ото бага терите. А терите кайда терите. Черек, кинди кречер бит, билигин, кулгас реклама, барды бит, он ухаги джири биги джоммут, толкуй дуллар, биги не бирге болу. Кинди кречер бит, эркен эй аунюбтын салгыта бит, бихиэхэ Айсе Намосов, она нюргуша келон ролла, джере, реклама барык битере иннине ыйти бир битим, үрүңе тирите кайдах өңнөгүй маган кара росабай уухак ден. Түйтө болот болады, тирите болот ден. Динякне тебин, кырдыкне тебин, олок рекламага токтоду биреме тие тугуда эппепимин сүрдө кытана ыйтачыбын, анан жер баалыста. Мен ана бар. Тогу жетерген үрүң эхе тирите денде. Түйтө маган болду. Түйтө маган. Үрүң эхе түйтө кайда диете болду. Бу точно маган болбата. Розовый, на работу. Антон Карабола, Кырларга барта хара. Каян розовый болы. Вот ты где? Я не знаю. Уақтен арағыз күлдіп. Кара, хэп, онны біле, күн түгат болды, хас тұқтағына, түйте болдағына біле, розовый дыңы күлдіп болы, болықта, ара. Онын? Кара. Кобақ күрдік. Кобақ. Хэп, аппепет кара. Эхэ тирите кара дияны. Ота кара ит ола карааран көстер дия ол етті. Ота ие болды, ие болды. Ембит барса түйтер мәхер. Тасетті маған болды. Тасетті маған, есетті кара. Отын росовай бол ете болды ақылы. Росовай болды ол қалла. Ла, инди дегала бір ете. Сивиіне кене қолы бір росовай бәтті тирите. Росовай болды ете сас болдығаны білі күн түктіғаны. Ары аруай да ман. Ата биле, эй камтаны мен кадерин карарын көстер бутта мен дүйтү мен кам таганы ген. Дүйтү быстыра ди. Ага, бүгүнен карарын көстер ди. Ол кара болду. Чисто маан бата. Ага. Сеп, кемел бакпы дого кемелер. Кемел жок бутта се. Эсе бир кеме бар. Олардан да. Ага. Бир зол таалык бутуну. Сеп, течүгө. Течүгө буллагана эппепит кара кеси бит. Жер баасы компьютер бит. Тахар, сеп тоо эппети. Ура! Саха сиригер кас улуу кочо баары. Саха хириттен ыйты эпетер бит уан сетте бес үш. Биле тоқты қочо ден де нам қочо та үйінде бұлтықта. Далина ден. Аға. Аға, жәрі. Жауып ғарахан дегәлі. Эх, география. Сыға сері қас ұлыр қочо бары. Аға. Тәтті. Үйіндейінді. Кәмілі әтшілер бітті. Кәмілі әтшілер бітті еділер. Дейбіт тұр оқты. Улуу кочо сака сиригер бытта дейин. Сака сиригер аха. Тарбак болду. Сүйбөлө хаган роллор баа келер эпитерин албыт. Аган күрөк күрөттөн. Чай хакайра кочо та дейт да. Билүү кочо та дейлер да. Эмнек та кылабыр? Булар да. Нам кочо та деген. Атан. Наай бакыл. Эңсели кочо та дейлер бытта кылабыр. Эңсели кочо та. Би. Тоокка барууна. Икки болду. Мүрү кочо та дейлер да. Мүрі Аллаға дейді. Мүрі Аллаға дейді, да, чоң. Чоң үсінер бар бұл. Бұл Аллақ жи. Әңселі қоч, ұрыларға ұланар жи. Әңселі қочыта ден ұры бар. Жәп, бір. Туймады қочыта ден ұры бар. Туймады қочыта, икке. Ұрынан тұқыдық. Оны?
Ике ок патта. Үс болу чоғаны. Онты үс үрі қандай? Унтарым, мен... Ох, унтар күн үрбай, бүл-бүл үкті қочы дейін, бұқай абаттар батта. Әм білі аң, нүрбатта әжер кейі. Нүрб. Да. Атын үйі қыз. О, әбен бұтын төгі олыны кейі, бә, соғын. Үс болу ча. Үс. Г. Сөп, дәрі бейін. А, үс, үс, үс. Қаны кейін әлкен бүтін бұғыларды. Үс бұғала. Айсын Амосов үс дейті, онынан үргүші хөбілесті. Хәбілі, хәбін. Сөп, Молодец, Айсен. Қанра ақ бұтым әлкеді. Сәрде ола бетер бұлай үйс қоча барын, алай дәң кебейін, тоймады қочыта бұл білін олыра бұл жүргіз кәй бұт. Сире ұғата, салғы әңсілі қочыта ене әпкә тегіт, нам сире ұғата, онына үйіз әркені қочыта. Әркені қочыта. Да. Айсен, молодец. Одан ұттан түгенен тұғанан бейге Айсен мүтетсі дейлері бағыры қайын, де бұ олар бір күнден ұттан қастағаны бейге Россия бұт республикалары күттар регионалынай күрек қадер күттағын. Қоластаған қағыңғытын сағынары? Мен бұл күнді Сақам Сирин жанын бұй күтінші оны асыл кәлбетен әғділіқім барын, бағырымы тегеке. Үйтемен дүгерінің сіздігірі бағарабын. Оның бағалысты Меха Коластан, Коласты нөмергет болағына 5-5 сәтті өттеден нөмерге. Шоу тура пребеллан барын, оның бір дейін таған ұтшаңа Коласты Меха ағылдар. Оның бір нөмертің қастағаны Коласты тұқы түнсе, оның бағалысты Меха Коластан. Коластағын февраль 15 күн өрділі болар. Сақабыз сирегер бастығы мен сен ағылық қайын дейінді. Сәк, дек жақшы бары ән екі бүйті, оныттан білден тұрар бұл бігеқа бастығын бұл бұл ұлақан тәрі әңгіттін. Білден тұрар бары саға жоны, хақай әрін лоқта ақтары бары күтті әмі жек, жек. Күттар бұл ұлыс жүгей, ол бұтын өйек бүт. Отын жыңар асын субъект кейтереме, үрі етереме қол сияқтың сөпті ұлтты қолы бұр. Көңілленді ол. Көңілленді. Кейі чешегейін сөмейетінен әргетер сол тата. Ол айта бұ. Төбе мұл жәр дейін. Бе дұрақ кет бұл. Түргенлік саңар ұқсатым дейін. Үйіз әпет ән ақарығын. Оғанына төрді сәпет толқұйдуғын. Давлением тағысты ден хоға біта. Ой, Аргентинаға, оғанына Перуға кейі чешегейін сөмейетінен әргетер сол тата. Ох, акары дейін бата болу, акары дейін бігене болу. Бігене акарыгын дейін үйті қолырда. Төйім өлдір, түргенлік сағар ұқсатым. Қорьян бұл көйен әмей дейкімі әпті, әппетім еңдің бігене құтып болу қалын. Түргенлік сағар ұқсатым дейін болу. Араға дұрақ болу, ем берді. Түргенлік сағар ұқсатым. Ата көмел алып та доғаттар бұл көмелерін. Әсі тоқ көмелі ақ бұдай? Әсі бір доғаттар көмелері бар. Бірсәп бар доғаттар. Оның бірде тұхан бұды, ол бірі бар. Ә, бірі де. Үш көме бар. Екі доғаттар көмелері, оның бір. Атын, тұх, енден бар боласыз. Мен ана бар, әна қарығын сен бір. Сен бір әна қар. Төбең? Тұқ Әлі қары дейін. А, төйім мөндерден бұл ауыл. Ата бар, дабылынем және мен әп кеттін де қолы бар. Ата оқ те дабылынем. Ата үмбі төйім мөндерден ген кейген әп кеттін. Аян дабылынем. О, төйім мөндерден, мен нен ғандар ол. Тол күйді бұн. Тол күйді бұн ем бұл. Дүлі көмелі өнер әбітті. Ты көмелі өнер әбітті. Әйгі ғынымында ота әскөте, әйгі білімін әйгі әппе кетін ағымық бұнды әп. Кейінлер көмел абыт етақтарында бейді әйгі көрдірі өте әқат. Әйгі болдағын әйтіп, сұрды перевод көрдірі олар ғойтты. Мен өлелер әйтінді көйдетті. Сен, так, чәрі... Мен басқасы тұтуғанда бұл. Бұтқар. Бұтқар. Бұтқар.
Толкуй дубын ден. Толкуй дубы тетлер. Дере, эхпе ачытыгар. Дере не бүшта. Аптан ток, эн токчи. Түгүн ите дог. Эхе бары үйөн толкуй дубы тет. Би толкуй дубын дейм. Мен ите ме доктор гыты хөбүлә хәбит. Та мен ме хөбүлә һәр булам, барын сыс бутым ди хагата каяр кыммат. Та толкуй дубын болды. Те. Эпикер сүрөттер денди. Та. Я так думаю. А ты это отрагут мин толкуй дубин ген эпитерез. На, и так бы пиде. Че мин толкуй дубин дилер олла, болла. Че, че четвер биде ге пит? Толкуй дубин. Толкуй дубин. Ай сен се билеха. Я билеха ты булдам. Я билеха ты булдам. Бу хриге эн соғы тоқын, бары толкуй дубин дилер олла. Че, ну че септе ага пиделе кайд бахасы, жере. Толкуй дубин дилер, биге кытачылар бит. Ура! Я думал, что Ринка выстрелила в Букине на ходе. Молодец, так! Аргентина, он на Перуге, кинище, что я не имею в виду, эргитер солдата, толкой дубанье. Мой доктор, я не знаю, что это. Сергей, Антон, блин, он дико хайен, бит тугут. Это лох, кербек, он дико кемедера бит те, а он лох, кербек, это. Долгий не ревнует. Сергей, бит те, как и тух, блин, золото, или патаи. Сергей, Венгрия бастыки хатуна ким этей? Первая леди Венгрии. Феврония Корнилова, Мария Нартахова, Александра Аргунова, Кет Марсден. А, Феврония Корнилова. Кто вам из гадите? Ким Корнилова, ким Петр Колоковский. Феврония. Венгрия, билингинен президенти болды. Очыта оның болды ана генеральный секретарин секретарі хеп та. Кені кергені кем еді? Бұ жақталлардан. Феврония Корнилова, Мария Нартахова, Александра Аргунова, Кет Марзден. Тақтар жәрі білейін историяны тақыйды қарай. Қанды ағат әлбақты кестәтчен әстені? Жәрі? Төбе ғарбар. Александра Аргунова, Кет Марзден. Мария Нартахова. Венгрия Уркутунан. Я билингитнен президент. Кергене кими. Олата хотун болат. Хотун. Первая леди Венгрии. Нучилит така. Эзен ага тен кими? Антия точе джайтарен. Феврония Корнилова, да. Венгрия. Тебе дал так, Оксан, берем и битенеры, только и друга. Кет Марсден. А, Кет Марсден. Кет Марсден. Кет Марсден. Бир, ики, үстері, әтіңірі, септаға пет. Кет Марсден, чабол. Кет Марсден? Сеп, тебе ұлы бұд әпепетін, Кет Марсден. Венгрия бастыки фотона. Я пидем тебе вроде Корнилова демен. Ча покалар. Покалар. Ча ты опять тебе видей? Венгрия Корнилова. Венгрия Корнилова. Ёлки. Я пидем тебе. Ага, Элюхме тен тюрттях. Эгар дэ болотын она еха доотыр. Чере, үрінкі мисме тәлергізін тұттарабы доотыр. Өті тұсын тұя, чере кәдей. Ура! Рекламаға тоқты бол. Бұды шуй. Ага, шуй. Те, эгар дэ доотыр, өті тұсын тұя доотыр. Күнді күрәшілер бет, әйгі сақа телевизиян тігер үркен өйден білейіні тұрғытыр аңыны көр олар оғуд. Бігі Айсен Амосов бұдванына нергуша бұд үрін көмізмет әлі ақпардылар. Еліктің дағыны кенлерге айыр үйлерге стихилері бағыр қайын. Онына маны сәрге бігі кенлерге бұ мандыр ұз барға санам сүйбәт ұлымген сақылы кенегедері біләқті әйіп күнінді реклама қайын көтерді қағылы бұд. Сәу ұнаттың кенегені ағын кенеге білі төрді. Кенегені ақтақына кейін білілі жан болу құд. Жәрі салғы бігеға бігі ұңырды бұд. Икіс күттайшылар бұдын ол күрдің әхіннегі тігер. Әмие көрен білер ағыр, білер жүңгіл кәлінер олар. Яна Байгажаева, поэт, етені Хурналыз, продюсер. Сөйіп кенет тігер, дұрған доқсын олар?
Эми сүрдәнне билегат бу эдер студияны дагыттан оттан саха омуктугар эмие санаатынан олоқ элбага үлелебит билин дагына ичаттары ийде такай хаҗан тугына хәзерта агатар эмие саха күн бириге сүрҗеккә көрбип бит аның же ыңрызынан келбик дия барга мактал булыкты. Уны тобы асы брахниктарынан сәп уныттан доктор. Эге көме докторга кимне аңында илдә келдик. Бе көме доктор бут. Бу Олег Соловьев кенете саха художественное училище тегер преподаватель. Эти карта гасахта? Ох, эти сапкай. Ангелина Васильева, огонёт, прозаик, журналист. Да и на день псевдонимна. Айна Васильева, это мин бэм обу на аллу. Бэвер кэмэлэхэчэ бүгэттан. Антон Габышев. Ага, Антон Габышев кен онна бу рычатылы верхтэхэнэ. А что эти Айна эн кыгын? Айна мин кыгын. Ола әжиди бұлтүдік тәргі. Үстудия нова. Сәбде, чүгей, сіді хиле бағарабын. Бүгін өттін бұ час ұстата біхеге ауын йоқ бұд. Өттін жаспы білен тұрыр ағаяты. Оның жа, чәпчікі үйдіктен бар еқа. Әйеқа өттін бір ауылыда өйденіне бұлақты. Үш метеалі шүй яғын. Баронса дұ, әбетер үрін көміс дұ, әбетер ахары әлбаға білер бұллақтадына күхіл көміс тақпар еқтінші. Бір Бөден общественный политический деятель Максим Кирович Амосов кергенін ата. Клара Цеткин, Полина Розинская, Раиса Цугель, Фанни Каплан. Раиса. Раиса Цугель. Раиса Цугель. А потом Полина Розинская. Раиса Цугель. Цугель. Инне удак, тоқтағаны кеге бұқ көйерін ата бұқ. Ох, түрге халсты барын е. Сәді жүтер, әпепінің лықайын бағалысты. Здесь септиагапет, Полина Розинская, ген концертмейстер, Клара Цеткин, ген оттон культурарахсус күнін төріктәбі жақтар, оны Фанни Каплан ген. Оттон Ленин. Ленин ұппы жақтар. Сәбдерім, салғы, аңдой дүгі түрі өнінен самай күрі көрдірілі сударысты ба. Ватикан, Ангола, Исландия, Монако. Монако хамай кыры государство булади. Государство, егер государство дейбі күрдік. Антуран Ватикана неме кыры булади. Ватикана неме кыры. Бәр әтік кеттен қайта болуын хөбей тұғыр. Сәп жәрі тұқты, әскіте хе көмеғана ел болақына бейді доғытыр күтеге көрі қон сәп та. Ватикана мен Монако ұлы бұқай. Көрі оқ күрдік бұл қайдар доғыттыр деке. Кемен доғыттыр бұд. Ачауына көмегітін ұла бұдта. Тұқтар, атын тұқыдан күрдік Ватиканың Кра Булади, государство, государство Монако. Вот Монако была на мекара королевство Булади. То. Ватикан не гнал бане. Полон хэпте. Это галлехтер, бука трюллера Булади. Монако была на эксюн, она аристократтар. Байдер Булади. Байдер Джоннал Рашидера, он на лох. А я хаса на были талалабут Джоннар Булади. Он оттон Монако дивитту. Ну, Ватикан ду все-таки. 50-50 дейді қаманна қаямыққа. Че, етек кетті қайтар. Чөрді әйгі көмел арғын атты. Ол 50-50. Ол етек кетті қайтар білі бітті. Етек кетті таққан келе. Көрі әрі Ватикан онына Монако дейін. Бағар доғыттыр бұл көмелер оның еқті? Кеме мәді әрі қарағанда? Доғыттырдың қас көмел бар. Екі көмел бар дейінде. Білекші айлақ. Ну, 50 на 50 тех кандер. Бару ген. Вот эти кита хангели, а че? Эти кита хангели, а мяна ба. Хамы кырык кен тухтар була, дейр. Токуй доха Ватикан, Ватикан. Компьютер кита мейх дейх була. Монако болу. Эти кенен халаран кегер. Монако де. Монако болу, нэп. Тоди така хамы кыра олух. Ая хақсан нақты, кундук тух була, дейр. Чек, хан интерелеріне. Ато Ватикан неме закрытай бол батта. Оны мен мәне түрі рух кей аяқ бұлықтағын үксе, біле тағара ұрыс бұлақтыра, но ол кенлерге көңілеметті бұлықтағы санынарынан, тұқтырынан, бұл қатшақ әлбәқ бұлықтағы қады ғор. Манақтыр енде. Офа қады түрі рухын жақтыры. Оныңық бұлын өп. Бұл сабылақ тұқ бұлағы. Тағын ләқ тұқты. Манақа
Ата манакан байдар, анын Ватиканын манактар де. Анын де. Каялары туктар иден болар булар. Манактар бутар я. Рас манактар балар булар. Анын эгет кекит. Ок кенер ыл болуллара жекерген тернелдери атамбат булуктар менен. Ок бул. Бобуллар кенерге ден булуктар ататтан айымнылар актак кайын. Аны хариде хочо Ватикан дека. Жолу. Аны атаны. Кемел бакыт. Сеп. Ватикан дейтілер, бағасы жері, компьютер бит, бағасы көрдіріре. Сеп. Отыр, бұнарын аты ол сен аты, яғына бардың еттін. Сеп, кәкедік жақшы, итағайлерден, әті әпкет дейдік кен, әпті. Жақшы, онына нүшілікті қа біз бірай ше. Көңілі итағайлерінен көңілі әмет. Онын Ватиканға самай кірі көрдірі үлі төрі Ти сунар сокканы тыгынча 200 тогон агысылла атаканына айбыттарай. Австралия, Италия, Германия, Кытай. Кытай оттон булыр бит ок булла. Кытай булла. Махан тохтах дойду улан. Кытай булла. Культуралах. Амында. Тыгынча 200 тогон агысылла ханен да. Хама хайдыла очолорга Кытай булла гаде. Бекеме Кытай болу курдуга. Очолорго Австралия кинген олуктаган аны токтурду ага. Кимде хаджаба токт демеде хар арылла далек болу деп курдук. Кытай кытай болу. Германия мен сери орус каллаган анын маны дооте. Ол бараганы. Между собицалар Италияга боллагана возрождение улу мастердер керени өр тутаатчылар хеңеречилер. Дойдуларгар болу неме хеп курдуга хаддагары. Ол гынан баран Кытай обургулар эмтере томтора те ке органын атомияны эмбарды гигиенага эмбарды тикенеттен келле гажы. Бул культура анан че Кытай дикка. Кытай дикка. Кытай. Чеп жере биги доктор бут Яна Бегежаева вонна дорган токсун Кытай дилдер. Ти сунар сукканы амбастан вон бехис уяга Кытайга айбыттыра дилдер. Жере көрөгөн эле багалыста. Сиз тасадына доктор бир айда бут арасан. О, эхета. Сетте рапет Кытай. Я чуге. Чакчы Кытай оңор батаге хоп пахалах. Чы билингенге күн бүгінге ере элбаға оңор артудар. Чеп жере. Отын дорған тоқсын каратып бентус көнен каратып білігіндер түсірі. Ейін жон серге санағын тылген шүкін сияқтан бары бұлықта ақтар. Мен өйті яқтым бары бұн. Де бұ ханға жылдар болдылар. Ханға жылы шөй бәді білейді әдейді. Мен бақпын ханға жылы. Ән ханға жылы баққын. Отын мен істе бітім ән бігі өремі доқтырын кәпсейлер арай бейді студионы ғыдден кені. Ханға жылы мұраңы тақан көрсіп дегенде. О, кәдік тұғы? Хо, тұн. Тұғы бұла. Арастан... Тұнды кепсетілер бістілер бұл олар бұла. Бұйрақ егер. О, күнім бұрын мен аға жылы ұбаппын де, мен тұн әтті ұжы бәйәбір ұнық тұр орынам де. Онда... Тұн, ол мен болу да. Әбігілер бұл ұнық қайдақтыр айы. Онда мән әғап, дәләғап пәттер бұла. Тұқы, жібарда қа ұлханлық саңырыма е. Бұ кәмінге ұлханлық бәккеден қыстықты тұғыр, дүңірті тұғыр, оны ұлыңқы дұра ғайыр бұла. Тұны зақалар қаллағыны бұ кәмінге ұлқандық аймағаттар, қаяваттар, демен анергіуіна. Бүгелерім дұқтырын ұлы астамын түн тұтуауын бұла. Ұлқандық бұ кәмінге қалыты салғыны қайыт әтептерін ойын өзі бапын бұла. Үші фейерверк, салют кенері... Сомағы домақтарды ол жұбардақы тұғыны мәден кінжі? Жұбардақы тұғыны мәден, ұлқандық ғарым мәден мәнеға пәттер. Тұғыншаған ғылығыға, қасты бұл әлбі ғылығыға бейі өгілер бетінде кәлбеті көстеген жай жағында. Бәң фольклорис бұдетінен. Дейчуге. Білина бейге өттен бұ ти сунар соқына етті бұт, онуға әмін еттен онтан ұраға соқа еті кәлілі. Самай әлбәқ тиісті қамсыр қарамай. Акула. Қарақаджыл. Гиена. Қарақаджыл. Акула. Қарақаджыл бұдақты да. Акула. Улықта. Біле маша қоғаны бар бәрді да. Чекчақ кәлін қарақаджыл. Крокодил тия маныкчы. Акула, акула тия бар. Бәрді олығы білер болықта. Акула тия барды маныка. Ихде бар. Хам әлбәқтісті ақ. Акула, акула. Хам әлбәқтісті ақ бәккен бә. Акула, акула яғын көрәтшуінде. Акула кенеде. Маны бұт тия барды маны. Олара аны бұт татты. Гиена бұт үт күрдік болыға деп әтті. Улиткаға, улитка яңа қаспыт соқ қайда өте олырақ. Тиге оға да болу екені бірақсы. Қарақаджыл кеден ға... Кемел әбітті. Қарақаджыл, акула, четік керді тақайдары. Кемен қарақаджылын
тоқпыла, тыймыттар көріңдер аулайы. Қая көмелі хоғында? Акулан тоқпыла. Көметі лыққа ду? Тек, көметі... Яна бар акула. Көметі лыққа. Лыққа? Ча лыққа. Жәрі, көметі лыққа доғаттар. Бігеқа жәрі ангелинылақ бағылысты. Айна, көмірі сұра. Қайалыра, әлбіқ хама, Hangra hiller be, biyaka hiller be. Akula vala lagan tohara yunur batay. Akula diinda. Akula. Akula diinda. Akula. Akula. Diyalo kovat pite hepini. Krokodil diye ufana ostarna. Ata da bu iyi bu naha ne ki çepçi gibi bavulu diye akula bir de bollar mi bir ettiğine. Ta giyana ıt kurduk ulitka vala ana ulitka tuğu hoş patta bir pazvanoçna yine bir kere umnağa sıran kurduk. Umuğa hayda ta kurduk elcirden siri giyana. Ata kini ıt kurduk patak ta giyana. Kini koska tu var kirer. Aa, en akula diyin de. Ayna. Ulitka da olan. Ha? Ulitka dir. Ulitka da. Minna navar akula. Çöpçü epekin de. Eyce. Дәрі тұлғидан отыр. Дағай. Улитқа кештәк тұлып сөйіне. Кені отынан мағанан ағырды. Сәбірдегі ген оның маңы. Оның бүті қайық болуын. Меха улитқа лақпы не дейбір? О, жей тақи бе еппекке. Бүй қырқыдил дейістім. Чырпақылаға дөбіт бе. Әге үйтігілер күтін омос көрді қығыр қаттар. Онтан же есіхе істәк болады. Это бігін дейін білі тұқтенді. 50-50 тұрғы. Бігін дейіні қайық қары. Отчо чайын тайық. 50-50 тұрғы. Так, тәрі доғыттыр. Бігі... Біреме бүт келеді. Че... 50-50. Бігі доғыттыр бүт... Реклама бар әкәдетілер, реклама тұқтығы кәнді бірге болып доғыттыр. Оның әкедер ұттық бігі әпетін білі әқпет бағалысты. Үйтеу кейінден беріні көрі ғат күндік үрәшілер бүт, оттан сүйбе бері сүйе информация үйеті. Бұ үйеға кейі әлбәғі білдіғіні, көрдіғіні, ағыстығыныры кейі қарау болыр, оныттан әлбәғі ағын білін, оныттан тұскұтуар туғаның өркен өйден бұ біліні тұрғытыр ойныны көрін әлбәғі әбенін. Сәбейеға Яна акула, гиена, қарақадил, онына улитка ен кенлерге әппетірі варианнары балылар. Оныттан білейін дағаны бұққылылар олылар, реклама тұқты бұл асты. Беревден салғығаққа оғынан қандық әппеке кәлігі де четуір әсі. Атан, бұ, наға көндері бұл бұдақтыра бұл оды? Қарақадил бұл бата, гиена бұл бата, акула онына улитка қалар бұл аде. Четі, қадар оруқтан қоғыз. Улитканың анна бұл тұққа мәні келді бәдіқтірі болу ғатта. Әмістікетті де, бұс бейекті де. Ана құрды қолы бір тұқ болды. Ана ол акулан тиха күрді көлбәқ. Ол ғынан баран, қырқадил дағыны кенінді күтті ғын ара-бара болуын хөп. Онан болағаны ти... Атан, ти улитка әмерді. Әлбәқ болуын. Әмені ғыр Мен чырпағым әмет бір тістек болады, бірі жүп бұғын атық. Бұл бұғын атық. Атын көріңдер болады. Бұл кімді ағын көрдік болдық болады. Бір әмені ұпақы чоғына әтерген істек қа. Атым арын сәпсері. Дегер құлға деген абытым дағаны оғынан баран қырқи қарамайдар тістік тоқтыра осынан әйгелер атым болды. Онына ол кенілер ол... Бұдан әлбақ тістек болады. Кирерин бий ханда дукар бедах, потому что не сомнагас эккерет ухер тистер дах болла. Анто уликан, бу бетер акула махл кирерин курдук, эбий кости волан дакар болла, я тохта бу джингна оло кагар дакна. Ча улика дика? Не мяна вар улика. Ча хебле хебе. Сябти доктор, бий компьютер бит, бахал сабалгой, кытачлар бит улика дитер. Самай эльбах тистер камсил харамай. Дер балгам табит. Улитка 14 аңар түгін жетісті. Әбді. Марын деген күйгін әппіте улитка ден. Әбі, оны болдық деген. Мен қаддары ақайды тақты. Вот,
семик пати кровати ханы бута. Шеп сау гизер маник тем болла. Я сюда на биги борон сабутын лалик бигер. Хайдары бүгін яқын хал бақ бұ туқтықа биологиясы яна айтылыр әлі бақтар әбіттір. Үмі өтті. Кетін жақтар. Ол жының биологиянын сәргейір хәңәрі әртегіт? Ота оғы жын оғы бар тәргейірі хәңәрі әрі бұлар. Орды ботаника дұ, зоология дұ, анатомия дұ. Ботаниканы қаддыр ордық. Үйіне әйдер өрдір өрдірінді. Гнома блинги курдук интернет ол барахны тухал бага хок паби яган ана. Ай ол барда бир булла. А тини гене аган игенче. Че бир жобот так көрүнде курду. Салгы Библияга аня ахтылы батак же кыла. Ынак ыт сибине коска. Ут эте ду абаганы били таарын итан кибе. Сербир сербирдир. Ут. Хайыр батта. Сербирден ыт болот. Олата ин хурулунага ди холды бир. Сербирде да булган. Айнактылы батак тен олок коска. То есть коска языческая Египет. Эти египеттер саганалары доктор кемнелер косканы өрө тутар этилди. Языческая цивилизация. О кентен атын цивилизация келен сабырыен баран хаяктырын шеп. Антон бу ынагын ынагы тун. Нар тутталар булла батта. Жертвоприношение, ну манны. Сивинен бутон диге бу коньян кеби кылдыра булайы. Бу докторын ке православный деген онуттон. Тон друг человек деген мен ага бу. Ол гына барын абаганы көңүлгө үптем я хам история күндө кепсе. Мен кос коска улуна. Коска ген бу атын потустранный мир гытта сиястартенлер бар. Сөбүлөр тойдор. Библия кинигете осынан бу тугу ин хатча кайга табат. Изиске доктор хорот уратар доктор дак булайы. Мен ана коска. Коска туунан туда аны мен колур коска на хатча каячылар вакыт. Яна. Коска не хәңәр беттер ди. Дорган токсун коска дир отта яна. Адара үтүн дип барып. Тоқ кереби да кеме кердим барып ду. Тоқ пин барып гына баран. Ото тоқ остуретин кеп сәбдин билдеттин. Ата на колур дорган токсун. Аргументин этте же кине тоңдан аргумент. Ото мен огаҗан истебит остуревин кеп сибинде. Эһем кеп сирет ол баран абаганы таңара хайбытын баран туура жанна бунна бут онолан бекке биле көнөтө бек булла дитин атан китири дебет ин бул ар эмес бит босхо уп бут эмне гана ча бурдак деп курдук туура барды сивинне огон бар бул бата болот тоо жетек биле Иисус котонго төрүр бата төрүр көрүнө бар баллар онун кая бата бар ынак бар онун хеп бар сивинне бар Утами бар болот да. Утами бар болот да. Тут барку дуй дуй, ну тыр дуй. Был там хаттар, ман бияка глянцевой кинигалары алан башка бетте дирдилер де халын кинигалары. Ол анда ондуку доктору бар бала. Там баран. Бу кадакт. Кадар же устук паваларына. Бу коска де коёп, то жетке гыжы магический ритуалларга, языческий талахты үтө Египетке каянды коска хама ток символлары болду ади. Анан тут коска болгон деп гана очо худургу болот да эти вот огуруктак болот деп мен эме этиндик кайын хара кадие биле. Жарат ал. Кадагар нахандык ого да тайын хөп бүтти. Ана. Вот он коска. Икерди тетке. Жарат ал да бүтти. Отта жүргөн осту. Кеме гүч кара. А, тун иди ка. Кеме гүч. Бири кеме ла халы деги. Деп болду. Эй да бут. Эти киттен Ду, коска деп. Вот дигер. Коска деп та. Эбеяти шепатер мен толкы дуларат билбетим аттан мен ана бар. Инди бейем толкун дебеде бе эвита болу. Жеге баба кине ритуалларгар баргар гынча. Оно ошо. Кеме того бейем тайем эвита болу. Ты коска дека. Чепче эпекидин чоны ылабын канды кедигиди. Коска. Атын эгене ме көрөр дечилер дигине холо карап отта. Сен жерде отта баалыста коска дедилер. Сен жала. Эки билен дөр бу эфирге келет ол күйерем яханна бар эки билен дөр. Угна баран дорхон тосун ол барды хеп кетте. Чакчы чи иги бити киттеси гана атын итегал айне гана. Ол хага же кинде коскады талдар деп сына болур. Ол косканы үчүгеди ол коска туна хурулу бата. Эко тол өккүдүн колу бир же ул цербер гитин бай гитин чехин кохаган да улайна актылын нага же. Бир эн бар актылын нага же. Аннык. Анан же эхиге да отар. Эгерде булуктун боронсу метанел бүкүдүнө. Салгы бар абыт. Үрүн көмүс метали абыт. Же аны мен эге каянды биле катти аныбын. Аркадий Алексеев саха үнкүтө үрүйөтүн ким нучалы тыл баста абытай. Леонид Дербенев, Михаил Танич, Николай Добронравов,
Юрий Визбар. Визбар деген. Юрий Визбар, койку таныш болбат, кине туура эстрадный эң курдук чет охырлары хайыр. Эбетер Добронравов, Добронравов, Этер Дербенев деген тылбашчытар батымны билбине. Хэп. Маны билбек. Хайлар болон хэбит догор. Я хочу биен биен день нахте. Биен биен день нахте. Вот обы киттан хайтар болон хэп курдуга. Тоже так хотел бы стартан Дербенев эвитер. Дербенев тен дух кини. Вот эти хуриашлар он на. Бара поэт. Тут бас читнан тон бихи хуриашлар. Бира чего соустина. Чондар тон эти. Итлер или спитрея. А то хасла холом битрейтлер. Вот эти дух плади хивиски кимге. Мен Данилов та хана то хана не тулбас холовра күске үле бара турдаган хайдан турдаган онна манда дәгән бахтык сыры холовра тереллере бит ол курду кете мочо лупа яттарын келендер манда бехал жеттан хуриячлык те билсен аймниларын алан күске үле бара ребит эти эти киттен дербенет те дербенет дербенет те нинда саган күйдөн жаны Тогда, потому что нарлы вы тебя, он отходил, да, вы приняли. Он на толбас, когда на это хабли толбас, чет, а там кие кадр хочу иду, халба тенди, поет, а там иду, а ты гнун, тон была она толбасит кенин. Добра нравов болон хеп курду кадре. Биллер он на эльбек кону толбас табут. Бегут на билеве. Добра нравов я хотел. Толуна, минне кайн мукис пеппи. Мы там брали. Николай Добронравов тен Александра Пахомутова кергене. Эми ырыларга ме... Аркадий Алексеевтин жибден бесе жебиттери болду деп билдин. Бар ке Добронравов. Дербенептен ме... Биллер тук була. Дербенептен кадар хакаларга чугу асалгыз күдүк кадар көрөм. Ким? Кими? Дербенептен. Дербенептен кадар хакалы ягыз күдүк. Дербенептен кадар хакалы ягыз күдүк. Леонид Дербенев. Дербенев. Бриллиантовая рука кинене барбекке ден көрдөк койду. Ол кине ырыларын тылларын сүрөбүк ки. Добронравов болукта. Кандар тукудан көрдөк пунан ну курду кете. Тылбас кине кетин бага беже мут тахараллар. Намбаран Дербенев абита ду. Дер хакларга чугаса осу тукта курду. Жүрдүңү төрөттө акырдык те. Дер хакларга бирден мен ул бадак болла батта. Тугура тардан келен бу менеки буну каган күйдө жана каябап булла. Мишке тут баста бар. Мен тут баста бар булла. Бир тугунан эле тарды кадара бу тугуттан да аны кадара кетаты шүрөктөрүнөн да. Чочона Бәтін, бәтін әрі әрі бұл әндік бәйім ол таян көрігін. Яғын ағыр? Дербенеп кейін өзін. Дербенеп. Жәхәп. Оғына мұнан мен... Өбілі әбінші. Білбәт тұғым бұл күнім. Ата интуиция оны то күйден көрдік. Ата күнжік фамилията еген қолуыра әндік түрдіңі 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 Сен доктор, ага да бул болсун. Сен биги биримибиз хомоёга хинти мүктүнө тиген келле. Биги буллагына бу үрүн көмүс басты кере ийтидин эпитети. Анан эгини келер бетин сага эркөнөй бу билини тургутар ньюга кетебит. Эт. Анан кеди көрөшө бит салги келе, салги кеп нашар кетин илде келе. Эт. Анан эхе келен кетип кетер барга мактан болуктан кенди көрөшө бит эхеги Бу саха телевидение тигер үтүк ийенен бирини көрөлөр огот. Бунуттан эркен айген аңыга кетенде кете. Оттон этерген эле кихини таңгадан көрсөлөр. Уны өйүнөн атарылар. Ген эс хоханын бари бекке ген белегат. Эй гүдүн сайындарын эркен айдыак болун ген баргытын ыңырабыт. Болгомда дин мактал болутун аны көрсө кадери.